La̱t jiäth kä lɔaac cio̱k kä kɛl. Jiath lɔaac Jɛ-ru-tha-lɛm. Ɛŋu ci Jɛ-ru-tha-lɛm ku duɔth ni kärɔa i̱ nɛmɛ? Ɛn wec in ci thia̱a̱ŋ kɛ naath. Jɛn ce̱tdɛ ni kɛ ciek jɔkä mi ca kɔŋ luɔ̱th, mi ci kɔŋ ruëëc, kä täämɛ ruackɛ jɛ ni gölä ala kuany. Cɛ wëë ɛlɔ̱ŋ kɛ wäär. A te mer ni wa̱a̱ndɛ. Kä thilɛ ram mi ci lɔcdɛ jakä tɛth rɛy mäthnikɛ. Ca kɔaani jɛ ɛ mäthnikɛ diaal, kä cikɛ a ji̱ tɛ̈rɛ. Kä kɛ ciaŋ mi jiääk kɛ la̱t mi bɛy bɛy ca Juda naŋ ala pɛ̈ɛ̈c. Ɛn täämɛ cieŋä ni rɛy do̱ri, kä thilɛ jɛ gua̱a̱th. Ca jɛ gööl däär ɛ ji̱ tɛ̈rɛ, kä thilɛ gua̱a̱th mi lenyɛ rɔ thi̱n. Kä duɔ̱p Dha-yɔn pärkɛ kɛ ɣöö thilɛ nɛy ti bëë palä kɛ cäŋ lɔ̱ŋä. Kä thuk rɛ̈ɛ̈nikɛ diaal tekɛ lɔrä. Ku bööth palädɛ lɛ ruac ca̱r. Kä ci nyieekɛ lɔcdiɛn jiath, kä jɛn puɔ̱nydɛ cɛ cuuc ɛlɔ̱ŋ. Kä ci te ni ji̱ tɛ̈rɛ kɛ buɔ̱m, kɛ ɣöö ci Kuɔth Nhial jɛ jakä cuc kɛ ŋuan dueerikɛ. Ca gaatkɛ naŋ ala pɛ̈ɛ̈c ɛ ji̱ tɛ̈rɛ. Kä ci ria̱ŋ Dha-yɔn jiɛɛn kɛɛliw. Ci bööthkɛ diaal ce̱tnikɛ thi̱i̱l ti thil wal, ti barkɛ rɔ̱ nhiam raam mi jockɛ. Kä cu Jɛ-ru-tha-lɛm nyinkɛ diaal tëë wal tim, kɛ ni̱n rikädɛ kɛnɛ ni̱n cucädɛ, mëë ci nɛɛkɛ pɛn te ni ji̱ tɛ̈rɛ, kä thilɛ ram mi luäk jɛ. Kä cua jɛ dɔl ɛ ji̱ tɛ̈rɛ kɛ kui̱ däkädɛ. Jɛ-ru-tha-lɛm cɛ duer mi di̱i̱t la̱t, kɛ kui̱ ɛmɔ cɛ jiääk. Kä ca lo̱ ɛ nɛy diaal tëë luɔ̱thkɛ jɛ, kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɛn ɣöö thilɛ ram mi luäk jɛ. Kä jɛn puɔ̱nydɛ cɛ nuäärä, a cɛ wi̱cdɛ riet ni dɔɔr. Kä cuɔ jiääkdɛ nɛn, kä kenɛ ca̱r kɛ kui̱ däkädɛ. Kɛ kui̱ ɛmɔ cuɛ da̱k ɛlɔ̱ŋ, kä thilɛ ram mi dee lɔcdɛ jakä gɔaa. A Kuoth Nhial nɛn riɛkdä, kɛ ɣöö ci ji̱ tɛ̈rä ɣä joc. Kä ca kuakä diaal tin gɔw ka̱n ɛ ji̱ tɛ̈rä. Kä cuɛ nɛy ti thil Kuoth nɛn wä kɛ luaak Kuɔthdɛ, guäth in ci Kuoth Nhial jɛ yac ɛn ɣöö cikɛ bi wä thi̱n. Ci ji̱kɛ diaal nuäärä kɛ göörkä mi camkɛ. Kɔk kɛn kuakiɛn mi̱eth kɛ ɣöö bikɛ tëk. Guicä lo̱ Kuoth Nhial ca ɣä lo̱. Ɛn nɛmɛ thilɛ mi lotdɛ. Kä yɛn nɛy ti jäl tɔ̱, mëëdɛ jɛ guiy pɛ. Mi tëëkɛ ram mi ci cuuc cärkɛ cuɔ̱c rikä mi tekɛ ɣämi, kɛ cäŋ gak Kuɔth. Cɛ mac ja̱a̱ni nhial, cɛ räth ni rɛy cɔ̱ɔ̱nikä. Kä cɛ cambak yuɔr ciöönikä, kä cɛ ɣä luɔ̱c jɔk. Cɛ ɣä ba̱ny piny baaŋ rɛy bɛcä mi thil pek. Kä guiyɛ dueerkä, kä cɛ kɛ ruɔl guäth kɛl, kä cuɛ kɛ la̱th ŋuäärdä, kä cuɛ buɔ̱mdä cu jakä thil. Ci Kuäär ni Kuoth ɣä ka̱m ji̱ tɛ̈rä tin thilɛ mi dee luäŋ kä kɛ. Ci Kuäär ni Kuoth ji̱ rɛmdä diaal lo̱k. Kä cuɛ ciölikä rɛm ti ba ŋuɛ̈tnikä ben näk. Cuɛ nɛɛkä noor ce̱tnikɛ bɛl ti gua̱rkɛ ɣän nya Juda. Kɛ kui̱ ɛmɔ cuɔ wëë a bi wäŋkä thia̱a̱ŋ kɛ mer, kɛ ɣöö thilɛ ram mi thia̱k mi dee lɔcdä jakä gɔaa, mi dee ɣä com kɛ ɣöö dee buɔ̱m. Ci gaatkä ria̱a̱r kɛ ɣöö ca ɣä puɔ̱t ɛ gua̱n tɛ̈r. Dha-yɔn cɛ tëër kɛ riny, duundɛ ɣöö cuɛ thil ram mi cu jɛ luä. Kɛ ɣöö ci Kuoth Nhial jɛ lar ɛn ɣöö bi ji̱ thieekä Jɛ-kɔb a ji̱ tɛ̈rɛ. Cu Jɛ-ru-tha-lɛm a mi jiääk rɛydiɛn. Te Kuoth Nhial kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö cä ruacdɛ lo̱. Kä liɛŋɛ jɛ yɛn nɛy diaal. guɛcɛ cuɔ̱cdä. Ca ŋuɛ̈tni wutni kä kɛnɛ nyieekä naŋ ala pɛ̈ɛ̈c. Kä cuɛ mäthnikä cɔl, duundɛ ɣöö cukɛ mɛt ni ɣä. A ci bööth pal lätdä kɛnɛ di̱t li̱w rɛy wec kɛ go̱o̱r mi̱eth mi dee kɛ bum. Kä nɛnɛ Kuoth Nhial ta̱a̱ kɛ riɛk ŋɛɛrɛ jiecdä, kä lɔcdä jiɛthɛ rɛydä, kɛ ɣöö cä duer mi di̱i̱t la̱t. Na̱kɛ naath duɔ̱pni kä li̱w naath rɛy duëli. Liŋ naath ŋɛ̈pdä, duundɛ ɣöö thilɛ ram mi jak lɔcdä kä gɔaa. Ji̱ tɛ̈rä diaal ca riɛkdä liŋ. Kulɛ tɛɛth ni lo̱ckiɛn kɛ min ci lät kä ɣä. No̱o̱ŋni cäŋ ëë ci laar a bikɛ lɛ cuuc ce̱tkɛ ɣä. Lat dueerkiɛn diaal nhiamdu kä duäckɛ ce̱tkɛ min ci ɣä duäc kɛ kui̱ dueerikä diaal, kɛ ɣöö cä ŋi̱p ɛlɔ̱ŋ kä jiɛth lɔcdä.